čiăng ruă ruê hŏng klei hdĭp. Yua ară anei mâo rĭm hruê, kmei mâo pđŭng đĭ asăp pđŭng blŭ. Yua anăn ară anei ƀĭng knŭk kna kơ đảng cộng sản Việt Nam, ñu mâo hil nač, lu mta lu hdră, ñu kiăng ngă hdră, leh kiăng ñu bi plĕč hŏng klei pơhiăp, leh kiăng ta pơhil pơnêč tơdruă kdơ̆ng ta pô. Yua anăn mĭt wa ah, kơ tlei anei, tui kâo pô yơh, tui lu ayŏng adei ta mâo kết bạn, ñu, tlei hiăp mơ̆ng ƀuh Facebook kâo anei lĕ, tui Facebook kơ rĭm hruê mông, kơ ih čŭt ƀuh leh, hlâo leh, thâo leh. Yua dah ƀuh ƀing ih ñu nhắn tin, ƀiădah hiưm pă ƀing ih anăm nhắn tin tơ ñu ôh, tơdah ih kiăng hiăp, anei hiăp trực tiếp tơ ñu. Ih hiăp wăt kâo ih iâu, kâo hiăp klĕ, djŏ Facebook kâo. Yua anăn, yua dah ñu mă ară anei Facebook kâo anei lĕ ñu mă rup, msĕ mơh, anăn msĕ mơh ñu mă. Yua anăn, ñu kiăng ngă pơplư, kâo thâo ñu mă Facebook kâo anei, ƀu djŏ ñu kiăng ngă kơ ñu kiăng ta pơhil. Yua ñu lăng kơ lĕ, kâo pô, yua lu rĭm hruê mông, pơdah đĭ klei sat tơ ñu, ñu ƀu thâo năng ngă ôh jing. Yua anăn ayŏng adei ah. Yua anăn kâo kiăng pơdah hŏng klei ruă ruê anei lĕ, lu mta kơ ayŏng adei ană plei pla ta ară anei ta kơ ƀuh pă lăn čar Việt Nam. Ñu mâo rŭng răng. Ñu ĕp mnêč ĕp hdră. Leh dơ̆ng hlei hmư̆ tlei pơhing. Leh dơ̆ng hlei hiu črang quay video tơ ñu, ñu sơmă phak. Anăn ară anei rĭm hruê mông pă lăn čar Việt Nam dih. Mâo tlei ngă sat kơ ayŏng adei plei pla ta pô. Mei kar kaĭ mei dôk anih hơtai anei, rĭm hruê mông mơh mei tui duah, tui mă. Tlei ñu ngă sat. Brei arăng thâo ƀuh, brei arăng thâo krăn, knŭk kna kơ đảng cộng sản, ñu čŏng čĭt lư yơh. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei dih. Ta ƀuh lu mĭt wa ayŏng adei ta. Tui hŏng tlei ruă ruê, hŏng tlei bruă krŭ, tui hŏng tlei ruă ruê, tlei bi kdơ̆ng, hŏng ƀĭng phung roh, ngă sat kơ ană kwar ta, ta ƀuh leh. Anăn đa lĕ tơña dŏng hiưm pă, tlei jing hiưm pă lĕ bruă knŭk kna anei ñu ngă kơ ta kăng ƀrư̆ hrei tăng jai, hiưm pă lĕ arăng tơ mă bruă. Anăn mĭt wa ah, kâo pap ñê, tlei kâo mei kiăng ruă ruê anăn brei tơ ih thâo klă, ƀuh pơñen. Msĕ anăn yơh. Akŏ ñu tơ pơhiăp hŏng arăng. Tlôn ñu lĕ ku ñu prah čai yơh. Anăn ta thâo, pơhmutu kơ bruă kơ đĭ čar. Pơhmutu bruă ih čar taih ala kar kaĭ mơ̆n. Ala anei ih thâo leh, tơdah ih taih ñu ƀơ akŏ hiưm pă, ku ñu prah čai, ñu thâo krăn kyâo, thâo krăn tơpŏng. Ƀiădah thâo krăn tơlŭ ptâo, ñu kơ prah čai yơh. Bruă kơ đĭ čar anei kar kaĭ ayŏng adei ah. Kăng jai ñu ngă sat kơ ih, kăng jai ñu čăm biêng kơ ih, leh mông anăn akŏ ñu rơjeng yơh. Mông anăn ñu ƀu thâo săng măng ôh. Ta anăm pơmĭn ôh, kăng arăng mă bruă ñu kăng ñu huĭ kơ ta mơh ôh, kăng ñu arăng mă bruă kơ ñu, ñu pơmĭn hlâo dơ̆ng ñu čih lưh mơh. Anăn ñu ngă, ta ană čri bê ta. Lu mnêč, lu hdră. Pơ ayŏng adei ta mă bruă knŭk kna Yuăn hiưm pă, dah tui kơ tlei ñu ta năp tap yơh. Tơ ih. Tơdah ñu pơđar, ñu pơdjai pô anei, ta ƀing ih ñu pơdjai. Tơdah ƀing ñu lĕ mă krư̆ kơ pô anei, ƀing ih ñu mă krư̆, tlei anăn neh, čri dăng čri dăng mơh ta ƀuh, tlei anei. Yuăn ñu ta ƀuh. Yuăn ñu ngă sat kơ ta lĕ, ñu sđuă kơ mơ̆ng lăn čar ta, ñu ngă sat kơ čri bê ta. Yuăn, pơ ta ngă sat kơ dăng čri ta pô, mpă ta kiăng nao. Yua msĕ anăn ayŏng adei, tlei anei ană kwar ah, lu mta kâo mâo tlei rngôt hnĭng, kâo hmư̆ anăn mơ̆ng kwar dih ruê đa lu lĕ, công an kơ Dak Lak dih yơh, wăt kơ anih Gia Lai, wăt kơ anih Phú Yên. Anăn ñu tŭm ƀing công an hđăp anăn anăn ñu đa đĭ bruă, đa klei wê hu đa anăn kâo thâo soh tơ ñu. Yua kơ tlei kâo thâo lĕ, tlei kâo thâo lĕ, yua ñu kâo mâo găn sang krư̆, kâo mâo găn ñu mă taih. Kâo lu yơh. Yua anăn kâo thâo anăn tơ ñu. Yua anăn. Wăt kơ plei kâo pô mâo mơh. Wăt plei kơ Čư̆ Sê, kơ huyện Čư̆ Pưh mâo mơh, kơ Dak Lak kâo mâo mơh. Yua anăn ayŏng adei ah. Anăn tlei anei mei kâo pơhiăp anei lĕ, ană kwar. Tơdah ƀing ih ngă công an. Ƀing ih thâo lăng kơ sang anôk plei pla tơ ih, anăm lăng tơ kơ prăk mah Yuăn tơ ôh. Yua dah tơ sa rai tơi. Ta ƀu thâo kiă tơ kơ Yuăn ôh. Yua dah ta lĕ ană Jrai, ană Đê, ană Bahnar. Yuăn lĕ bruă Yuăn. Yuăn ñu ngă sat kơ ta pô lĕ ñu kiăng mă lăn ala. Ñu kiăng kơ pơhnŏ kơ ană Jrai bê ta. Yua anăn anei mĭt wa. Yua anăn hruê tăm brei. Kâo mâo mă, jing hruê tăm brei lĕ, jing hruê kjuh. Kâo mâo ruă ruê mơh sa micro anei ñu ƀu đah ôh. Yua anăn kâo mâo lăm hĭ, leh dơ̆ng hruê anei lĕ kâo đĭ ruê klei. Tui kơ huyện Ia Grai. Plei Khop, mâo tlei tnap tap, ană čri pê ta, yua kơ lăn ala ngă. Yua anăn lăn ala ngă ti lŏ, nă, jela mơ̆ng hlâo ñu trŭn nao plư lăn ană čri pê ta hiăm pĭ lĕ, brei ngă ksu. Lăn čri pê ta, mâo anet ôh đa 2 héc, đa 3 héc, đa 4 héc, đa 5 héc yơh. Lăn, pla ktor dê, đa pla boh troh, lu mta mnơ̆ng nuă tlei hdĭp ană čri bhiăn ană čri pê ta. Săm bi ñu nao hiăm pă ñu ngă. Ñu lĕ ñu nao, ƀuh ñu lĕ ih ngă anei ƀu djăp ƀơ̆ng huă ôh. Kiăng mâo xóa đói giảm nghèo hiăm pă lĕ, ih brei, mei ngă lăn ih anei. Ih čŏng wĭt lăn ih anei, mei brei ih pla ksu. Ih ƀuh yơh, ñu ngă. Pjeh mei brei, phŭn mei brei, êa drao mei brei, leh prăk blan, mei brei ih lăm sa blan 300. Tơ bruă ih ngă anăn. Leh ksu anăn tơ prŏng lĕ, mei brei ih mơh kuah ksu anăn nao čhĭ pơ nhà máy. Nhà máy anăn mơ̆n. Yua anăn neh. Mei djru mtam kiăng ñu yua xóa đói giảm nghèo. Pơ ană plei pla đa 2 héc, đa 3 héc, đa 1 héc lăn, đa 5 sào tlâo hŏk yơh. Pơ mơ̆ng tơ anăn lĕ, prăk ƀơ̆ng mâo mơh, rĭm blan. Pơ lăn ksu, ksu mâo mơh. Anăn ană plei pla tơña lah, hiăm pă lĕ, tlei ksu, ksu anăn ksu, ñu lĕ ksu nhà nước, săm lăn lăn ih. Tơdah tơ bi ih ƀu kiăng ôh, ksu anăn lĕ, ih anăn lĕ ƀai nhà nước hủy hĭ ksu anăn, ih pla ktor dê ih tơ mơh. Yua anăn ta hmư̆ ngă kơ tlei anei anăn, pih ta hlei lĕ bi lĕ, lĕ su yơh, mơ̆ng tlei pơhiăp anăn ta tŭ yơh, ană mnuih ta. Yua pla lĕ ktor, pla lĕ tiu, pla lĕ ksu hiăm, pla lĕ kphê hiăm pă. Pla lĕ kphê ih duh lăng kphê, phŭn ñu. Pruih rơ êa. Pơ ksu lĕ ñu brei pjeh ñu mơh. Êa drao ñu mơh. Phŭn ñu mơh. Pơ prăk blan ƀơ̆ng mơh. Ta hŏk yơh. Yua anăn ană môn, ană kwar plei pla, ta ƀuh tlei mnêč, Yuăn ñu bi lĕ luh. Anăn anei hruê tăm dih anăn mâo, ană plei pla kah huyện Ia Grai. Truh kơ anih Đa Kơ. Leh truh kơ anih Plei Khop, mâo tlei tnap tap yua kơ lăn ala pơrjah. Pơ ksu anei lĕ, mơ̆ng anet ană čri pê ta yơh wê. Pơ truh prŏng, hiăm pă. Čri ta wê dơ̆ng mơh. Čri ta mâo wê dơ̆ng tah mơ̆ng anăn ñu lĕ čri ta lĕ. Ƀu thâo kuah ksu ôh yua ôh mâo hrăm hră. Ƀu mâo học thức ôh. Pla ksu anăn sut đă hĭ gơ̆. Pơ mơ̆ng đưm đă rah hlâo ñu nao ngă ñu plư ñu hợp đồng hiăm 15 thŭn. Ñu hợp đồng anăn hiăm pă. Ñu lĕ mâo ƀĭng kiăng thâo hrăm hră thơ. Ñu ngă ksu mâo ôh. Ngă pơpih plei yơh. Anăn ñu lĕ. Yua anăn tlei anei mĭt wa, ană kwar. Ñu mdêč mdar, ñu mplư kơ ană čri pê ta, ta rơbă arăng suôt mă. Anăn tlei anei mei tui duah, tui dlăng, kơ bi păng, tlei hnêč hdră. Ră anei dơ̆ng ană plei pla ta kiăng mă kơ lĕ lăn. Ñu lĕ lăn, lăn nhà nước yơh. Ksu, ksu nhà nước, lăn, lăn nhà nước yơh. Pơ ană plei pla nao pơ xã, ăt găp ñu mơh. Nao pơ huyện găp ñu mơh, nao pơ tỉnh bi ñu mơh. Ih pă ih si kiện ñu, ih ƀu thâo kiện ôh. Yua anăn mĭt wa, tlei ta tlut hlŭng arăng anei lĕ, yua kơ bi păng bruă ta, nao hŏng tlei pă đei. Mei dôk anih ta hĭn mei ƀuh đah đŏng kơ mă. Tơdah kâo dôk pă bi ih kar kaĭ mơh ayŏng adei plei pla. Anăn ră anei, bi păng bruă, arăng tơpul tŭ mă bruă, hdră, knŭk kna kđang san anei lĕ, ñu ƀơ̆ng lăn. Ñu mčŭp mčhur, ñu pơkah phung ayŏng adei plei pla tơpul. Ih lĕ kơ ñu, ñu lĕ ih chống đối. Ih ƀuah kơ ñu, ñu lĕ ih chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh yơh. Pơ ih nao puă kơ ñu pơ sang, ñu lĕ phá rối an ninh. Tơ anăn yơh. Ih ôh mâo tlei tui sa mta lĕ kŭt ôh ayŏng adei ană kwar ah. Anăn tlei anei bi păng bruă ta knŏng ta nao tlei kih kal. Mrô sa, ta nao tlei kih kal kơt, anăm mŭt tơpul kơ ñu ôh. Anăn anei arăng thâo mă bruă kơ ta. Tơdah ih mŭt tơpul ih lĕ kiăng lŏ mă lăn mă ih mŭt tơpul ñu hiam pă thâo mă phat kđi lĕ tlei anei. Yua anăn mĭt wa kơ tlei anei mei ruê anei lĕ, brei ih thâo hiam klă, pô mâo tô sa boh sang, sa boh sang mâo tlei pơjŭ. Ƀu kiăng nao hiăp tâo, mâo yơh mnuih nao phat kđi. Tơdah mkuh sang lĕ, knŏng lăn ala đuč kiăng. Leh dih čơđao, anei ñu mŭt hrăm hŏng tơpul ñu kiă kriê mơh. Anei puă tlao hŏng ñu hŏk mơak ñu mơh. Pô hiam, thâo phat kđi lĕ. Yua anăn. Yua bi păng hdră kơ mei ruă ruê anei, msĕ anăn brei ih thâo mưn ƀuh pơklă. Yua tlei mei tui duah tui dlăng anei kâo rơngot pap ñai mă. Ƀu djŏ kâo pô, čô kâo pô, lu tơpul ană kwar ta. Dôk pơ čar Mi kơ kai mơh. Dôk hƀlŏng glĕ, ană plei pla ta arăng dôk tŭ juă. Hiưm pă lĕ lăn ala ta pô, hmâo pơdê ta pô. Ta tơčŏk hia. Ta djai pơ tlê, djai pơ čư̆, đa djai mă bruă ngă hlŭn arăng Arab Saudi. Đa djai pơ Mi dih đa, đa djai Campuchia, đa djai pơ Thái Lan. Yua hgĕt? Yua kơ bruă knŭk kna kơ đảng cộng sản yua tŭ juă. Yua ƀing ñu sosel. Hnŏng ta ƀu thâo kơ lăn ala arăng ôh mĭt wa ah. Anăn mông anei kâo pap ñe hlâo pơčŭk mông pih mông leh, ayŏng adei ah, mâo mnĭt mông kâo ruă ruê lu hloh dơ̆ng. Yua dah bruă anăn lu yơh ta ƀuh tlei truh. Anăn tui kâo pơtă mâo kiăng ih thâo răng, tlei Facebook kâo mâo knŭk kna Yuăn, ñu mâo mă, ñu mŭt. Tơdah ƀing ih kiăng pơhiăp, ih hiăp iâu trực tiếp. Anăn kah, tơdah anăm nhắn tin sa mta kơt ôh, mơ̆ng điện thoại, tơdah kiăng hiăp, hiăp trực tiếp kâo. Tơdah jư̆ ñu hiăp anăn, yua dah anei lĕ kâo ƀu kiăng lŏm ôh jing. Anăn kâo mơh, rup kâo mơh, kâo mâo pô plih ôh jing. Brei ñu yua. Brei ñu yua hrŏm. Yăm ih thâo kiăng thâo chính xác kâo lĕ, ih brei ih hiăp iâu. Anăn kâo mâo mông kâo hiăp ruă ruê hŏng ih. Leh dơ̆ng kơt ta kiăng tơña, kơt ta kiăng ruă ruê, brei ih thâo. Anăn mông anei kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plei kâo hŏk mơak bi krăp dlăng. Anăn hăng tlei hdĭp ta tlei ƀuh mâo mmuñ ôh ayŏng adei ană kuar ah. Bi păng, tlei dleh dlan sel. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plei.